My salvation. Jesus is the rock, and He's my salvation. Jesus is the rock, and He's my salvation. And He takes my cruz away. Jesus is the Lord. Jesus is the Lord. Tamai, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Ko e ʻEiki mau haʻu he ʻaho ko eni ke fai hū mo fakafetaʻi kiate koe Tamai. Mau kole pē ke hifo ho Laumālie ʻo kau fakataha mo kimautolu he ʻaho ko eni Tamai. Hā pē meʻa te mau fou atu he efiafi ko eni ʻEiki. Mau fiefia pea mau tokanga ke fakafoki pē fakateonga mo fai ʻaho ko eni. Mau kole ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ka te talitali lelei e kāingalotu he efiafi ko eni. ʻAtu foki e talitali makehe ʻa e faifekau kae ʻumaʻā hono fāmili he efiafi ko eni. ʻAtu e talitali foki e tokoni faifekau pea mo hono fāmili. Talitali makehe foki mo e sekelitali mo hono fāmili. Kae pehē kiate kitautolu hono kotoa pē kāingalotu. ʻAtu e talitali lelei ki he tokotaha kotoa pē. Kapau ka ʻaʻahi koe he efiafi ko eni, ʻAtu e talitali lelei kiate koe. Kole ke tau fai ha pasipasi he efiafi ko eni. ʻIkai ke ngata ai, ʻatu foki e talitali lelei kiate kinautolu ʻoku nau meʻa mai mei he ope. Fanongo, tāpuekina koe ʻe he ʻEiki he efiafi ko eni. Ko ʻemau lotu ia ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki he ʻaho ko eni. Faingamālie ko eni ʻoku ou tuku ki he ʻasa ke ne tānaki ʻetau meʻaʻofa he efiafi ko eni, pea toki hoko atu. Faingamālie ko eni ʻoku ou tuku atu ki he tokotaha naʻe ʻi loto fale naʻe hoko hono birthday he ʻaho ni. Fakaafeʻi koe ki muʻa ke fai ha lotu, haʻu faifekau fai ha lotu maʻau. Mahalo ko e ʻata birthday. Kole pē ke mou meʻa ki ʻolunga. Kau ʻoatu e kupu fakafetaʻi ki he ʻOtua he efiafi ko eni. Pea pē ki he folofola ʻoku ou fie mavahe. Ko e ʻuluaki Kolinitō vahe 13, pea ko e veesi ko hono 7. ʻOku talanoa e vahe ko eni fekauʻaki mo e ʻofa. Pehē e folofola, ko e ʻofa ʻoku ʻikai ke angatai. Ko e ʻofa ʻoku ʻikai ke fakafofola. ʻA ia pehē ki he veesi ko eni, ʻoku ne ʻufiʻufi, ko e ʻofa ʻoku ne ʻufiʻufi he meʻa kotoa pē. Ko e ʻofa ʻoku tui ia ki he meʻa kotoa pē. Ko e ʻofa ʻoku ʻamanaki lelei ki he ngaahi meʻa kotoa pē. Ko e laini konga ko ē ki mui leva pehē mai ko e ʻofa ʻoku kātaki ʻa e meʻa kotoa pē. ʻĒmeni. ʻOku te ʻaho ko eni, ʻi ha faingataʻa mo ha palopalema ʻoku te fou mai he ʻaho ko eni. Talamai e folofola ko eni ki he veesi ko eni ko e ʻofa ʻoku ne kātaki e meʻa kotoa pē. Ka tuʻunga ʻoku tau fou atu he ʻaho ko eni. Talamai ki he veesi ko eni ʻoku fakalotolahiʻi kitautolu he efiafi ko eni. Kātaki pē ʻofa e meʻa kotoa pē. Tatau ai pē ko e hā e lahi e palopalema. Hake he moʻunga pe hifo ha telema. Hā e meʻa ʻoku te fou atu he ʻaho ko eni. Talamai ki he konga ko ē he veesi, ko e ʻofa ʻoku kātaki fuoloa pē. ʻĒmeni. He efiafi ko eni, ʻamanaki ke tau fai humu fakafetaʻi he ʻaho ko eni. Fakalotolahiʻi kitautolu he ʻaho ko eni. Kāinga tui he efiafi ko eni ke tau maʻu e ʻofa. fou atu ai. Tau kātakiʻi pē ʻaho ko eni. ʻĒmeni. Te mau fai atu e ngaahi hiva. Tau fai fakahīkihiki ki he ʻaho ko eni. ʻĒmeni. ʻA Tamai, mau fakamālō atu kiate koe. Fua homau lotu ʻEiki ʻoatu e fakafetaʻi mo e fakamālō kiate koe ʻEiki. Ha meʻa naʻa mau fou mai ai he efiafi ko eni ʻe tā meʻalea mo hiva ʻEiki. Tuku ke fakalāngilangiʻi ʻaki pē ho huafa he ʻaho ko eni ʻe Tamai. Lelei mo lāngilangi fiefia ke fakafoki fakateunga ko ho huafa he ʻaho ko eni. ʻĒmeni. Lelei mo meʻa foki lava. Teʻeki ke mau fai ha foʻi hiva ʻe taha ke talitali ʻaki e malanga. ʻOatu pē fanongonongo. Ko e taki ko ē he youth, ʻosi e tuku e lotu fai ʻenau ako meʻa. Pea ko e fakahoko mai mei he taki ko ē menisipi mo e WMA, tuku e lotu fai ki fakataha. ʻA e WMA mo e menisipi. Mahalo ko ia pē kiʻi fanongonongo atu. ʻIkai ngata ai ko e fakamanatu pē ʻetau lotu hūfia. Fai maʻu pē he efiafi Pulelulu kotoa pē ʻi he taimi 9. Pea ko e faingamālie he efiafi Pulelulu kotoa pē. Ko Pita Pulu ʻoku ʻi ai e link ko ē ki he Zoom ko ē he lotu hūfia, te ne lava pē ke ne paasi atu kiate koe. Lava pē ke ta kau fakataha. ʻUhi ke tau kaungā kau fakataha he lotu hūfia. Hūfia e ngāue ki he ʻEiki. Mo hotau ngaahi fāmili. Mahalo ko ia pē kiʻi fanongonongo ʻoku fakahoko atu. Mo fai atu e hiva ke talitali ʻaki e malanga he efiafi ko eni. ʻĒmeni. koe pea mo au ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Fakamālō lahi foki ki he ngāue ko ē ʻi Uēsili, naʻa nau ʻomai e hiva, tā foki hotau ngaahi loto. Neongo ʻetau vakai ki he natula, ʻoku kiʻi kelevea, ka ʻoku fakamāfana hotau loto ʻetau fakatahataha mai he Sāpate ko eni. Ke tauhi hotau ʻEiki. Fakafetaʻi lahi. ʻIkai ke toe fuʻu fakalōloa, ʻoku ou kole kiate koe, ke ta vakai fakataha ki he folofola ʻa e ʻOtua, ke fai mei ai ʻa hono fakalotolahi kitaua, koeʻuhi ko e hala fononga ʻe ta fai fononga ai. Mātiu vahe 11, te u toʻo mai pē ʻa e veesi 12 pea te u hifo hifo ai ki he 28, pea mo e 29 mo e 30. Ko ia ʻa e folofola, te u fakamamafa he efiafi ko eni, ka te u toki toʻo mai pē ʻa e folofola, pea mo e ngaahi moʻoni, ke u lave ki ai he efiafi ko eni. 11, pea ko e veesi 12 te u hifo hifo ki he 28 ki he 30. Pea talu mei he ngaahi ʻaho ʻo Sione ko e Papitaiso ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ʻoku fai mālohi ki he puleʻanga ʻo e langi, pea ʻoku lavaʻi fakamālohi ia ʻe he kau mālohi. Hifo hifo ai ki he 28. Haʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku feinga mo mafasia, pea te u foaki ʻa e fiemālie kiate kimoutolu. Toʻo ʻeku haʻamonga kiate kimoutolu, pea mou ako ʻiate au, he ʻoku ou angavaivai mo angamalū, pea te mou ʻilo ai ʻa e fiemālie ki homou laumālie. He ʻoku faingofua pē ʻeku haʻamonga, pea ʻoku maʻamaʻa pē ʻeku kavenga. Ke tau lotu. ʻEiki lelei, ʻoku mau fakafetaʻi lahi koeʻuhi ko e efiafi taʻeʻiloʻiloa ki heʻemau moʻui ni. Kae tuku pē muʻa ʻOtua ke mau kei hinga kiate koe he ʻoku mau ʻilo ko homau leleiʻanga pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ʻikai ke ke totongi fakatatau ki heʻemau fakafehoanaki he ʻofa pea mo e meesi kuo ke hanga ʻo faʻinasi ʻaki ʻemau moʻui ʻi he efiafi Sāpate kotoa pē, pea mo e taimi kotoa pē ʻoku ke hanga ʻo faʻinasi ʻaki kimautolu ʻa e faingamālie ʻo e moʻui. Ko ia ʻOtua ʻoku mau fakamālō lahi kiate koe he efiafi fakakoloa ko eni. Mau fakatahataha mai mo e siʻi tuʻunga fale ʻo e leʻo ʻo e ikuna he efiafi ko eni, ke utu ʻemau moʻui, ke fai ki muʻa ʻemau fai fononga ki taimi ki ʻitāniti. Fakamaama ange muʻa ʻOtua homau fakapoʻuli. Lilingi ʻaki ʻe ʻOtua ke mafakalahi ai homau hala fononga he ko koe pē ko homau feʻunga pē ʻAfiona. ʻEiki, te u hinga kakato pē kiate koe, hifo ho Laumālie ʻo pani hota maʻu ʻEiki. Tanu e poto ʻa e tangata kae ʻea pē Laumālie ʻo e ʻAfiona. ʻI he huafa pē ʻo e ʻAlo, ʻia Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu pea mo e ʻOtua, Tolu Tahi ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie. Tapu foki ki he tokoni faifekau, ki he sekelitali. Tapu foki ki he ngaahi fale ʻa fafine. Ki he ngaahi fale ʻa tangata. ʻA kimoutolu kātoa pē ʻoku tau heni ʻi he malumalu ʻo e efiafi ni, ʻoku ou fakaʻapaʻapa ʻaupito ʻaupito kiate kimoutolu. ʻOku ou fiefia lahi foki ka u ka maʻu ha faingamālie pē mei he ʻOtua, pea ʻoku ou ʻilo ai hoku mahuʻinga ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e hā pē kiʻi vahevahe te u fai, pea mo e hā ngaahi lelei te u ʻinasi ai, ʻoku ʻikai ke u tuku noa ai, kuo pau ke u pasi ia ke ʻalu. Fakafetaʻi lahi he faingamālie. Ko e folofola pea mo e fekau ʻa e fāmili he efiafi ko eni. Tapu mo kinautolu ʻoku nau meʻa mai he ʻatā pea mo e lea. Mei he feituʻu kehekehe ʻoku ke meʻa pē mei ai. Kae fakafetaʻi lahi, ʻoku ta maʻu ʻinasi fakataha e leʻo ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi he efiafi ko eni. Meʻa mai pē mei he feituʻu ʻoku ke ʻi ai, ke ta maʻu ʻinasi fakataha e leʻo ʻofa ʻa e ʻOtua he efiafi ko eni. Lēsoni e efiafi ni fāmili, naʻa ku lave ki ai he efiafi ko eni. ʻOku ʻi ai e kaveinga ʻoku ou fie toʻo mai he efiafi ko eni, ke tuku ki ai ho tokanga pea mo ho fakakaukau he efiafi ko eni. Ko e kaveinga, ko e ʻOtua ko e Laumālie Lelei. Te u toe fakamanatu. Ko e kaveinga, ko e ʻOtua ko e Laumālie Lelei. Fakafetaʻi lahi. mei he feituʻu ni. Kae tuku pē muʻa ke u hanga ʻo tō mai e kiʻi moʻoni ko eni ʻoku laveʻi hoku loto he efiafi ko eni. Naʻa ku haʻu he efiafi ko eni taumuʻa au ia ki he fekau kehe. Toki mahino pē kiate au ia kuo u ʻosi fai lotu ni. Talamai ʻe Sīsū, faifekau, malanga ko e fekau ko ē. Fakafetaʻi lahi. Hā pē meʻa ʻoku ke lea kiate au Sīsū, te u talangofua pē ki ho finangalo. Haʻu kiate au kimoutolu kotoa pē ʻoku feinga mo mafasia, pea te u foaki e fiemālie kiate kimoutolu. Fakafetaʻi lahi. Ko ʻeta fakafetaʻiʻanga ia ʻe fāmili he efiafi ko eni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha he moʻui ni ʻe taʻe ʻi ai hano mafasia. Fakafetaʻi. Hā he folofola ko eni ʻo fakamahino mai kiate kitaua. Haʻu kiate au kimoutolu ʻoku hā, mafasia. Fakafetaʻi. ʻOku ʻikai ke ta ʻilo ha toe feituʻu hala ke ta ʻave ki ai. Ka ʻoku hanga he folofola ko eni ʻo fakamahinoʻi mai tangata totonu ke hā, ke ta ʻave ki ai. ʻOku ʻikai ke ta ʻave ko hota hoa, ʻikai ke ta ʻave ko hota tokoua, ʻikai ke ta ʻave ko hota toto moʻoni. Kae fakafetaʻi, ʻoku tala mahino mai he fekau he efiafi ko eni. Haʻu kiate au kimoutolu kotoa pē ʻoku hā, feinga mo mafasia. Ka ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻoku feinga. Fakafetaʻi. Ko ʻeta ʻamanaki lelei. ʻOku ʻi ai e foʻi meʻa ʻoku fakatokangaʻi ʻi he veesi 28. Foaki, foaki ʻi he fiemālie kiate kimoutolu mo e mafasia. ʻE taiʻanga hotau laumālie fāmili he efiafi ko eni. ʻOku fakatokolahi ko e fāmili he efiafi ko eni. Ka, teʻeki ko ʻeku vakavakai ki ha kakai he moʻui ni. Kuo pau pē, ʻa ke faifekau, vai meʻa ʻoku mafasia ai. Kae fakafetaʻi lahi, ʻoku fakamahino he moʻoni ko eni, kuo ta ʻilo, ka ta ʻave ki he tangata totonu, heʻikai ke ne hanga ʻo ala kiate koe te ne tāmateʻi koe. Kae hā, te ne hiki koe ki ʻolunga. ʻO ʻave ki ha tuʻunga, ʻikai ke ke ʻamanaki koe ki ai. Fakafetaʻi lahi. ʻI heʻetau maʻu ʻa e ʻOtua, ʻaloʻofa pea mo e meesi. ʻOku ne hanga ʻo fakamahino kiate kitaua he efiafi ko eni. Pehē leva he veesi 29. Toʻo ʻeku hamonga kiate kimoutolu, pea mou ako ʻiate au. Fakafetaʻi. Folofola mahino pē eni ia, ki he kau faifekau. ʻEnau malangaʻi e moʻoni ko eni. Toʻo ʻeku hamonga kiate kimoutolu pea mou ako ʻiate au. Ko e ako te tau toʻo ha meʻa ʻoku hā, ʻoku lelei. Heʻikai ke ta toʻo ha meʻa ke ta mafasia ai he moʻui. Kuo pau ko e meʻa ʻe ʻaonga kia koe, ʻaonga kiate au, ʻaonga mo e kakai ʻoku ke fengāueʻaki mo ia, ʻe hā, ʻe lelei. Pehē ʻe he fekau ni, toʻo ʻeku hamonga kiate kimoutolu pea mou ako ʻiate au. Ko e hamonga. Ko e hamonga ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻeta fakafetaʻiʻanga ia. Ke ta hā, ta ako he tamasiʻi ko Sīsū Kalaisi. He ko e tamasiʻi angalelei, tamasiʻi fakatōkilalo ʻene moʻui. Pea ko e tamasiʻi talangofua. ʻE tamasiʻi ko Sīsū Kalaisi. Tau fua tautau ki heʻene fakatōkilalo ʻene moʻui, ʻene ʻofa, ʻene ngalivale he kolosi, ka ke hao pea u hao ai mo au he ʻaho ni ʻo hā, ta lave he malumalu e fale ʻa. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi fāmili he efiafi ko eni. Toʻo ʻeku hamonga kiate kimoutolu pea mou ako ʻiate au. Fakafetaʻi. Ko e kau ako ia ngaahi ʻaho ni. Poto. Poto ia he ako, ako mataʻitohi, pea māsila he fakakaukau e meʻa kehekehe he moʻui. Fakakaukau e ngāue ʻoku ngāue, haʻu he poto. ʻIlo ʻa e meʻa ia ko ē. ʻOfa ʻaupito, ʻaupito. Ko e fuʻu meʻa ʻoku ne hanga ʻo kāpui e moʻui kotoa pē ʻi he moʻui. Fakafetaʻi lahi. Ki he faingamālie ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate au e mahino ko eni. Ke u ʻuhinga kakato ki he tamasiʻi ko Sīsū Kalaisi. Toʻo ʻeku hamonga kiate kimoutolu pea mou ako ʻiate au, he ʻoku ou angavaivai. Fakafetaʻi lahi. Hanga he fekau ko eni ʻo ne ʻomai kiate au. Siu. Moʻui talangofua ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e moʻoni ia ʻe fāmili. Tali moʻui ki he ʻEiki. ʻIkai ke hanga ʻo fakafaingataʻaʻia ia ʻe tataki au he Laumālie ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku iku ki ai he ngaahi ʻaho ko eni ʻeku tuʻunga, ʻoku ʻikai ke u ʻamanaki au ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo hiki au mei he tuʻunga. Fakafetaʻi lahi. Meʻa kotoa pē naʻa ku fononga mo ia, aʻu ʻeku fili mali, meʻa kotoa. ʻOtua, ʻomai haku mali, ʻoua te ke ʻomai ha mali poto, ʻoua te ke ʻomai ha mali talavou. ʻOmai ha mali ʻoku ne tali koe. He ko ia ʻe haʻu ʻo ʻofa ʻia Siu. Fakafetaʻi lahi. Ngaahi tuʻunga e moʻui. Sio mai nautolu ki he tuʻunga ʻoku ou ʻi ai. ʻE anga fēfē ngaahi anga e moʻui e motuʻa ko ē. Fakafetaʻi lahi. ʻEku falala ki he tamasiʻi ko Sīsū Kalaisi. Hanga ʻe Sīsū Kalaisi ʻo ngaohi e moʻui. ʻO ne hanga ʻo fakatokangaʻi ʻeku ako ʻia Sīsū Kalaisi. ʻE ako ʻia Sīsū Kalaisi e fāmili he efiafi ko eni. 30. Fakakaukau fāmili ki he ngaahi poini ʻoku ou hanga ʻo ʻomai he efiafi ko eni. ʻA e mahuʻinga ia kiate au ʻa e efiafi ko eni. He ʻoku faingofua pē ʻeku haʻamonga, pea ʻoku maʻamaʻa pē ʻeku kaveinga. Taimi lahi ʻetau fai fononga Kalisitiane, mamafa ia kitaua. ʻIkai ke toe fuʻu meʻa ʻoku mamafa ia kitaua. ʻOku ou manatu he taimi ʻoku ou ʻalu ai ki he ngāue. ʻAlu e fuʻu leta he, ʻalu e fuʻu haʻamala he, ʻalu e toe ha meʻangāue he nuki he. Pea ʻoku ou ongoʻi kiate au ʻoku ou mamafa ia. Fakafetaʻi lahi. ʻOku ne ʻomai ai e moʻoni kiate kitaua Kalisitiane ʻi he efiafi ni. Pehē he veesi, he ʻoku faingofua pē ʻeku haʻamonga. Ko e taimi ʻoku ta hinga ai kia Sīsū Kalaisi, haʻu he faingofua e meʻa. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe faingataʻa he moʻui. Matapā ʻoku tāpuni ʻa Vangi. Ko e meʻa ʻoku faingataʻa, faingofua. Haleluia. Fakafetaʻi fāmili, ko e tama ko e faingamālie pē he ʻOtua ai. Sio, tangata mai pē he veesi ni, ʻe tā ko e tamasiʻi. Tamasiʻi ko Sīsū, tamasiʻi faingofua. Ko e taimi ʻoku ta siʻi liʻaki ʻosi kia Sīsū, tala mai pē folofola, ta talangofua. Ko e moʻoni ia. ʻIkai ke toe fakaveiveiua e moʻoni ia e talangofua. Fakafetaʻi lahi. Toe tala mai he veesi 12. Meʻa fakalelei fāmili. Pea talu mei he ngaahi ʻaho ʻo Sione ko e Papitaiso ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ʻoku fai mālohi. Sio ki he mālohi naʻe maʻu ʻinasi ʻe he ʻaposetolo ko eni ko Sione. Ka ʻoku maʻu ʻinasi ʻa e toi moʻoni naʻe feinga tafaʻaki. Hifo pē mei he Laumālie ʻo e ʻOtua, fakaʻinasi kia Sione. Pehē he folofola, pea talu mei he ngaahi ʻaho ʻo Sione ko e Papitaiso ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku fai mālohi ʻi he puleʻanga ʻo e langi, pea ʻoku lavaʻi mālohi ia ʻe he kau mālohi. Ua e kau Kalisitiane ni. Ke sio atu ki ai, ke fakatātā atu. Ko e fuʻu tama ʻoku lava ke fai fakamālohisino, fakamālohisino. Fakaʻofoʻofa e sino, hūfanga he fakatapu. Ke sio atu ki he fuʻu tama, sama, sino fakaʻofoʻofa. Ke ʻilo ki he foʻi mafu ia. ʻAve foeka. ʻIkai ke toe kehekehe mo e Kalisitiane. ʻAi ke Kalisitiane ke ngali ko e paoa mālohi. Ko e paoa mālohi ko ʻeta nofo ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua. Lalaka ke kakai moʻui ki he ʻEiki. Taimi ʻoku fafangu ki he ʻOtua, taimi ʻoku ʻangataʻa he hengihengi, ka tefito ki he taimi momoko. Ke tolu ua hā. Lotu. Taimi ʻoku ke hanga ngāue ka lotu. Kae hā? Kae hanga fakamālohiʻi koe ʻaki hono mālohi. Fakafetaʻi, ko e mālohi ʻoku talanoa ki ai e Kalisitiane, ko e mālohi fakalaumālie. Fanongo ki he kaveinga. Ko e kaveinga ʻOtua ko e Laumālie Lelei. Ko e Laumālie Lelei, ko e Laumālie, tau maʻu e Laumālie ʻOtua. Malingi mai hono ngaahi lelei. Toe malingi mai hono ngaahi lelei. Te ta toe manga kai e step. Te ta toe manga. Te ta fiu leva. Malingi mai ngaahi tāpuaki moʻui. Fakafetaʻi lahi. ʻI he efiafi ko eni fāmili. Ka toe ngaahi fāmili ke fuʻu lōloa ka hanga toʻo mai e moʻoni ʻi he efiafi ko eni. ʻA e ngaahi folofola kuo ʻomai ʻe he ʻOtua kiate kitaua he efiafi ko eni. Hōsea pea ko e veesi 3, pea te tau toki ʻilo ʻo ka tau ka muimui atu ke ʻilo ʻa Sihova. Fakafetaʻi lahi. Ko e taimi ʻoku ta muimui ai kia Sihova, talamai pē he veesi. Ko e taimi ʻoku ta muimui ai kia Sihova, ʻoku makehe ʻeta moʻui. Ko ʻene ʻalu atu ʻoku teuteu ʻo hangē ko e pongipongi. Ko e pongipongi fāmili, haʻu hako vaho no ia. ʻEa lelei, ʻea ʻoku ʻikai pē ke toe maʻu ha toe faʻahinga ʻea he moʻui ni. Ko e pā pē, ko e lau ia. Ko e lau ʻa e folofola. Ko e pongipongi hangē, Sihova ko ʻene ʻalu atu ʻoku teuteu ʻo hangē ko e pongipongi. Feituʻu ʻoku ne teuteu ke ʻoatu maʻau ʻa e kakai ʻoku nofo kiate ia. Fakafetaʻi lahi. ʻOku hangē ha pongipongi. Ko e pongipongi ko e ʻea fakaʻofoʻofa, ʻea lelei ʻetau fakakaukau he natula, ʻa e fakalea ʻa e folofola ko ē. Ko e ʻea pongipongi. Pea te ne hoko kiate kitautolu ʻo hangē ko e ʻuha, ko e ʻuha muli, mo e ʻuha muʻa. Fakafetaʻi lahi, Sione, ke tāpuaki ʻa e ʻinasi ʻa e fāmili. Mo e taimi ʻoku ta nofo ai ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua, ʻuha, hangē ha ʻuha. Fakakaukau he natula ʻuha, ʻalu hifo e ʻuha, ʻalu hifo. Ka ke tuʻu he taimi ʻuha ē, ke fanongo pē koe ke ʻalu kehekehe ko e ʻuha. Hangē tofu pē ia ko e lelei mai ʻa e ʻOtua kiate koe. Pea mo au, he taimi ʻuha ʻoku ta nofo ai ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi lahi. Ki he fekau ʻo e efiafi ko eni fāmili. Fakatokangaʻi ange ʻa e kaveinga, ko e ʻOtua ko e Laumālie Lelei. Tuku pē muʻa ʻOtua, kuo fai kuiku e fekau ʻo e efiafi ko eni. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke ke fakatokangaʻi ange ʻeku fekau ʻo e efiafi ko eni. Tohi Saame, pe ko e 119, veesi ʻuluaki ʻo lau hifo ki he veesi 4. ʻOku monūʻia ʻa e haohaoa ʻi he hala ʻa ia ʻoku ʻeveʻeva ʻi he fono ʻa Sihova. Fakakaukau ki he ngaahi veesi ʻoku ou talanoa mai ki ai, foʻi taha pē. Ko e ʻOtua ko e Laumālie Lelei. ʻOku monūʻia ʻa e haohaoa ʻi he hala ʻa ia ʻoku ʻeveʻeva ʻi he fono ʻa Sihova. Ko e taimi ʻoku ta ʻeveʻeva he fono ʻa Sihova, ʻoku hangē ko e fekau naʻa ku toki ʻosi ʻo lau ki ai. Taimi ʻoku ta ʻeveʻeva ai, malingi hangē ha ʻuha. Ko e ngaahi tāpuaki te ke lave, kau lave te fua. ʻOku monūʻia ʻa e haohaoa ʻi he hala ʻa ia ʻoku ʻeveʻeva ʻi he fono ʻa Sihova. Fakafetaʻi lahi. Ko e taimi ʻoku ta ʻeveʻeva ai ʻia Sihova, mohe mo Sihova. Ka ta ka ʻalu he lele atu he ngāue, ta lele mo Sihova. Ka ta ka talanoa, ta talanoa ʻia Sihova. Ka ta, meʻa kotoa pē ʻoku ta fai, fakafotunga Sihova. ʻE hangē hono ngaahi tāpuaki, hangē he fāʻuha. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi lahi. Ua, ʻoku monūʻia kinautolu ʻoku tauhi ʻene ngaahi fakamoʻoni, ka kumi kiate ia ʻaki honau loto kotoa pē. Ko e taimi ʻoku ta puke maʻu ai moʻoni, ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua kiate koe pea mo au. ʻOku ʻikai ke toe ha toe moʻoni, ʻe toe tatau pea mo e moʻoni ʻa e ʻOtua. Ka ko e ngaahi moʻoni ʻoku talanoa ki ai kimuʻa, ʻoku hangē hifo ha ʻuha. Fakafetaʻi lahi. ʻE fāmili, ʻi he efiafi ko eni, ʻoku monūʻia kinautolu ʻoku tauhi ʻene ngaahi fakamoʻoni. ʻOku hanga ʻo tala mai he veesi ko eni ʻa e talangofua ki he fekau ʻoku ʻomai ʻe he tamasiʻi ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi lahi. Tolu, ʻoku ʻikai foki nau fai ha kovi, ʻoku nau ʻaʻeva ʻi hono ngaahi hala. ʻOku ke fekau mai ke mau tauhi maʻu ho ngaahi akonaki. Fakafetaʻi lahi. ʻOku ʻomai he Saame ko eni ki he Kalisitiane ke tau moʻui talangofua. Pea ʻoku hanga ʻe he talangofua ʻo ʻomai e fua ko eni, ko e moʻui fakatouilalo. Moʻui ʻoku hā ia, ko e moʻui fakaʻotua ia. Moʻui angavaivai, moʻui talangofua. Pea kapau ʻoku lahilahi ha puʻi hoa ia, mo e lea ʻoku taʻefeʻunga, tangai, fakafetaʻi lahi, ko e foʻi tāpuekina ko e ʻEiki. Fakafetaʻi. Ko e ʻamanaki lelei ia fāmili ʻo e efiafi ko eni. Kuo pau ke ta fai fononga lahi he moʻui ni, mo e ngaahi ʻoho fononga mo e hake pea mo e hifo, pau ke ta ʻi ai taua. Fakafetaʻi, ʻoku ʻomai ʻe he tamasiʻi ko eni ʻa hono fakalotolahi kitaua Kalisitiane. Ko ia ai fāmili he efiafi ko eni. Kole ki he kau hiva, nau kei vakai mai he efiafi ko eni. Nau kei ʻunuʻunu mai, ke fakaʻosi ʻetau feohi he efiafi ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ʻi he fekau he efiafi ko eni fāmili. Ko e ʻOtua ko e Laumālie Lelei. ʻĒmeni. ʻOku faifaiʻanga taimi ʻoku ke koloa pē ke ke lava mai he Sāpate. Mahuʻingaʻia he taimi ʻoku fai ʻinasi atu he ʻOtua. Taimi ʻoku ta nofo ki hono lotolotonga, te ne hanga ʻo fakamahino kiate koe. ʻE hangē ni meʻa ʻoku faifai kiate koe ha ʻuha. Fakafetaʻi lahi. Fakafetaʻi. Kei nunu mai kau tā meʻa ke nau ʻomai ha hiva he efiafi ko eni. ʻIkai ke tuku ange taimi. Hanga hoʻo fakakaukau ki he efiafi ko eni, ʻa e fekau he efiafi ko eni. ʻAtā muʻa ni, ʻoku heni heni ʻa e tokoni faifekau pehē ki he sekelitali, fai ha lotu pea maʻau he efiafi ko eni. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Mālō ʻEiki. Haleluia. Mālō Sīsū. Mālō ʻEiki. Haleluia. ʻEiki, mau fakafetaʻi, fakamālō lahi kiate koe. Koeʻuhi ko e fekau he efiafi ko eni. ʻIo ʻOtua, mau fakamālō lahi kiate koe. ʻOku ke hāʻele kotoa lava mai ʻo foia ho kakai he efiafi ko eni. ʻOku nau fili, nau tata tala mai nau. ʻOku nau fili koe. ʻOtua koe. Ko e tangata ʻe moʻui. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi. Mālō Sīsū. ʻofa ki he ʻEiki. Kole ke nau loto fakaʻosi. ʻEiki lelei, mau fakamālō lahi kiate koe he efiafi ko eni. Mau fakamālō lahi kiate koe kuo lava lelei ʻa e fekau, pea mo e fehangahangai pea mo e ʻofa ʻa e ʻAfiona he efiafi ko eni. Ko ia ʻe ʻOtua, ʻoku mau kei hinga pē kiate koe. ʻE kei fakahinohino pē kimautolu mei he ʻaho ni ʻi he ngataʻanga ʻemau moʻui. Mau ʻilo ko homau leleiʻanga pē ʻa e ʻAfiona. Tau kimautolu he kakai talangataʻa pē kiate koe Sīsū. Mālō koe Sīsū e ʻofa lahi. Mau fakafetaʻi ai he efiafi ko eni. ʻEiki, ʻoku hanga atu e ʻulu he ngaahi fale kotoa pē ʻo e leʻo ʻo e ikuna. Siʻi fai tāpuekina kinautolu. Utu ʻenau ngaahi ipu ʻe ʻOtua, ke fonu mahuahua. Hangē ko e fekau ʻo e efiafi ko eni ke malingi hangē ha ʻuha. Fakafetaʻi lahi ʻOtua hoʻo ʻofa. Pea ʻoku ke hanga fakamahino ai kiate kimautolu ke mau talangofua kiate koe. Mālō muʻa Sīsū e ʻofa lahi. Fai tāpuekina kinautolu pea ke mau heni. Ke tuku nau ia ʻe ʻOtua. Tuku pē ʻOtua ke ke kau fakataha ʻi he fakamālō pea mo e fakamālie kelesi ʻo ʻAlo. Ko ia ʻe ʻOtua ʻoku mau hanga pē ke muʻa he efiafi ko eni. Siʻi kau hiva, fai tāpuekina kinautolu. Hoko honau leʻo ko e leʻo ʻafea. Hoko honau leʻo ko e leʻo tataki ki he kakai ʻoku kei ʻaʻeva hala ʻi he poʻuli ʻo e moʻui. Fakaʻā kinautolu. Ko ia ʻe ʻOtua ʻoku mau fakamālō lahi kiate koe. ʻEiki ē, ʻoku hanga kiate koe ʻa homau mātuʻa he efiafi ko eni. Mālōlō homau sino ki he pō. Aʻu ki he pongipongi pea mo e uike foʻou e ngaahi ʻofa fononga ʻi he moʻui. ʻOmai ha ivi, maʻa mālohi, maʻa ngaahi fakakaukau feʻunga mo e ngaahi ʻofa fononga. Tuku pē muʻa ʻOtua ke mau kei fakafoki pē kiate koe. ʻA ia muʻa ʻOtua, mau tāpuaki, mau fakamonūʻia. Ko Sīsū ke mau kei fakafoki pē kiate koe lelei. Pea mo e lāngilangi, ʻi he huafa pē ʻo ho ʻAlo, ʻia Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. Kelesi ʻa hotau ʻEiki, nofoʻia ho ʻofa ʻiate kimautolu ʻo taʻengata, ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Ko e meʻa ke kiʻi fakahoko atu e meʻa ko ē ʻoku manatuʻi hake. Ko e kole atu pē mei he motuʻa ni. ʻOku kole atu pē muʻa hangē